Tagabi baby na. Tagabi baby. No. Pakaturugan na Oh. baby. Na. Dali. Kargahin mo, kargahin. Kargahin mo si Kuan. Pangalan nito na natin baby si ano, si Maitomi. Maitomi. Tagabi baby na. Tagabi baby. Lo, nagkisapit oh, nagkisapit mo. Yoy, nagpakisapit. Hello. Tips kung paano maghaloy ang relasyon. Number 1. Number 2, tama ako or tatamaan siya. O diba, naghalay kami almost 4 years. Yun lang. Ikis mo, ikis, dali, ikis mo. Kiss mo, dali. Kiss mo na. Kiss. Ano na, oh? Oh, dali na. Oh, wala.